Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian ceramah yang dapat saya sampaikan, semoga bermanfaat. Amin. Ya, para hadirin yang mau bertanya-tanya, silahkan. Saya Ustaz. Ya, silakan. Ustaz, apa hukumnya menikah dengan teman sekantor? Hukum menikah dengan teman sekantor adalah haram. Emang haram? Loh, kok haram Ustaz? Maksimal kita hanya boleh menikahi 4 wanita. Oh, gue. Karena menikahi teman sekantor itu kebanyakan. Senangnya dalam hati kalau beristri dua.